Иван Иванович Фадеев аатынан үп уонна экономика колледжыгар кэлэн турабыт. Бу манна төрдүс төгүлүн үп уонна харчы өттүгэр билиилээх буоларга фестиваль ыытылла турар. Бүгүҥҥү биэриибитигэр араас мастер-класстары эһиэхэ көрдөрүөхпүт уонна кэпсиэхпит. Баргытыгар үтүө күнүнэн! Дорооболоруҥ. Биһи бу фестивальбыт төрдүс сылын ытыллар. Быйыл оттон бу үс күн онлайн ыыттыбыт уонна бүгүн очно бу бэйэбит колледжпытын ыыта турабыт. Уопсайынан бу хайысханан эттэххэ, биһиэхэ оонньуулар бааллар, араас оҕолор оонньууллар, мастер-класстар бааллар, ярмарка буола турар. Онно кэнсиэр, консультациялар игин барыта буоллулар. Мастер-класс туһунан эттэхпитинэ, тоҕо биһи мастер-класс оҥоробутуй диэн да, бу биһиги финансовай грамотностька дьон дьиэ кэргэн бэйэтэ сөпкө туттан, экономно диэбит курдук да сөпкө туттан, бэйэтэ маннык оҥоһугун атыылаан дьиэтигэр үп, харчы киллэрэригэр. Хас хайысханан туох мастер-класстарын көрөбүтүй бүгүн? Мастер-класстар холобур туох баар? Копилка. Ону оҕолор уруһуйдуохтаахтар. Биһи волонтердарбыт бааллар, кинилэр көмөлөһүөхтэрэ. Уонна ол оҥорбут уруһуйдаабыт копилкаларын дьэ бараллар. Туох диэн баар? Фомирантан гвоздика маннык значок оҥостоллор. Киэргэл курдук, оны эмиэ бэйэлэрин оҥостон барыахтара. Кыра оҕолор куобах ыла дии. Ол иһин куобах туох оҥотторобут сувенир курдук да эмиэ оонньуур курдук гына дьабарыахтара уонна китайская каллиграфия диэн баар. Ол үчүгэй буочарга, үчүгэйдик суруйарга эмиэ өпкө суруйарга үөрэтии диэбит курдук. Уонна ол таһынан кумааҕыттан оҥоруулар бааллар, жгуттан оҥоруулар бааллар, уонна стекло уруһуйдааһын баар, араас ньымалар. Уонна туопсайын ол таһынан эмиэ бу ярмаркаҕа дьон оҥоһугун именно бу бэйэлэрин илиилэрин оҥоһорбут оҥоһуктарын аҕалтарбыппыт. Бу мастер-класстары кимнээх ыыталларый? Мастер-класстары биһи преподавателлэрбит барыта. Уонна студеннарбыт көмөлөһөллөр. Онтон хас саастаах оҕолор Оҕолору сэттэ сааттан үөһэ диэммит эппиппит. Оннутун мастер-класспыт сэттэ сааттан үөһэ оҕо баар, 12-ттэн, 16-ттан диэбит курдук. Араас хайысханан, араас саастаах дьоҥҥо сөптөөх гына тэрийдибит. Эрдэттэн хайаакка биэрэннэр кыттыыны ыла сылдьаллар. Суох. Кэлбит бу биһиги фестивальбытыгар кэлбит бүгүн 300 бюһунтан 300 бюһун тахса киһи кэллэ. Ол дьоннор бары кытта сылдьаллар. Үс этээһинэ колледжпытыгар. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ бу биир эмиэ мастер-класспытыгар буолар бу маннык копилканы краскалааһын. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр 31 оскуола иккис кылааһын үөрэнээччилэрэ. Кинилэр бу копилканы уруһуйдаан, хайдах көрөллөрүнэн киэргэтэн бараннар, дьиэлэригэр илдьэ бараннар, оттон копилка оҥостон бэйэлэригэр туһалаах буолуо диэммит бу маннык мастер-кылааһы ыыта сылдьабыт. Бу хотуобай копилкалар Аха, бу хотуобай копилкалар, ону оҕолор бэйэлэрин баҕаларынан бу хайдах табылларынан краскалаан бараннар, дьиэлэригэр илдьэ барыахтара. Эһиги санааҕытыгар тобу копилкалаах буолар, хаччы мунньуннар иһиттээх буолар туох оруолу биэрэрий? Оттон кинилэр кыра эрдэхтэриттэн хаччыларын мунньа үөрэнэргэ копилка диэн ананар буоллаҕа дии буолбат да. Ол иһин буолла кинилэр оттон манна туһалаах дьыаланан дьарыктана олороллор дии санааммыт биһи бу маннык мастер-кылааһы ыыта сылдьабыт. Манна биһиги колледжпыт устудьуонкалара Егорова Дарина уонна Дмитриева Дарьяна диэн устудьуонкалар ыыта сылдьаллар. Вика, үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Эн хаһыс кылааска үөрэнэҕиний, ханнык оскуолаҕа? Биһи 31-тан оскуола кэллибит, онно иккис класспыт. Учууталгыт эппитэ да, мастер-класс буолар диэн? Аха. Эн хайдах дьүһүнү таллыгыный бу копилка оҥороргор? Бу нежно-фиолетовый. Дьиэҕэр хаччы мунньунаҕын дуо? Бэйэҥ копилкалааххын дуо? Аха, баар. Кини хайдаҕый? А то амяк розовый. Сөбүлүүгүн хаччы мунньунаргын? Аха. Кимнээх кэллилэр бу мастер-класска? Бииргэ үөрэнэр оҕолорун да? Одноклассницам, одноклассникам еще. Алатау кытта. Сөбүлээтин да оттон маннык мастер-класс туох үчүгэйдээх эбитий? Уруһуйдуургун сөбүлүүгүн? Бу биһиэттэн фестивальбыт иһинэн быйыл хаҥа ярмарка тэрийдибит. Даешь прибыль семье диэн ааттаабыппыт. Бу манна бэйэлэрин оҥоһуктарын дьоннор аҕаланнар атылыы тураллар. Куорат олохтоохторо Хатастан бааллар, Намтан бааллар. Бу билэрбиппит ый курдук буолла. Бастаан улаханнык дьоннор Биллибэтэхтэр онтон бу күннэргэ звоннааннар, бэйэлэрин оҥоһуктарын аҕаланнар, орохтор туттарбыттара, бу биһиэбит оҕолорбут атыылыы олороллор, волонтердарбыт. Онтон хин атыы баран эрэр курдук, ото дьон аҕыйах диэтэхпитинэ, дьоннор билигин мастер-класска сылдьаллар, онтон ол бүтэригэр кэлэллэрэ буолуо. Бу ас да баар бу да туохтар дии, оонньуулар баалар, хабылык хаамыска де оонньууну ылыахха сөп, ыттыктар бааллар да, ити сидушкалар, бу дьоннор бэргэһэ оҥорбуттар кылынан, валяниянан, сувенирдэр баалар араас ылыахха сөп. Сыаната наһаа ыарахан буолбатах, били дьоннор маҕаһыыҥҥа туттардааҕар бэйэлэргин атылыыллара табыгастаах буоллаҕа дии. Уонна ол таһынан бу биһи манна көрөбүт, биһи дьоммут наһаа талааннаахтар. Араас бу маҕаһыынтан готовай малтан ордук оһуох оҥороллор эбит диэн биһи сыаналыы турабыт. Уонна бу биһи кэннибитигэр спортзалбыт икки саҥарыгар ярмарка финансовых, ну финансовая ярмарка диэн эмиэ гынныбыт. Манна буоллаҕына ОМВД үлэһиттэрэ, налоговай, Роспотребнадзор, алта араас баан кэлэннэр консультация биэрэ тураллар. Тем бу, бу холобура алта бааммытыгар араас теманы аҥардаан биэрбиппит сразу били биир теманы кэпсээбэтиннэр диэн, ол иһин дьоҥҥо интэриэһинэй буоллун диэн. Маарын иккиттэн хаҕаламмыттара кинилэр, ону дьоннор да консультациялаһа билсэ тураллар. Оттон маннык бу бастакы оҥоруубут диэтэхпитинэ үчүгэй эбит. Оттон дьоннор сэҥэрээт сөбүлээтилэр, өссө даҕаны оҥоро туруҥ диэн баҕа баҕаларын эттилэр. Аһата биһиэм оттон токуйдуохпут. То бу фестиваль төрдүс төгүлүн ыытыллар, онтон бу ярмарка бу төрдү фестивальбыт төрдүс төгүлүн ыытыллар, үстэ үс сыл онлайн ыытыллыбыта, били ковид буолан, быйыл хаҥа бу очно оҥорон эрэбит. Ильза Михайловна, үтүө сарсыарданнан дьабы дьаарбаҥкаҕа туох үлэлэргитин көрдөрүүгэ аҕаллыгытый? Үтүө күнүнэн бу мин бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ бэйэм дьарыктанар хоббибын сувенирдарбын аҕаллым. Бу маннык харысхаллары оҥоробун сиэллээн, киэргэллээн, сахалыы оһуордаах харысхалы. Бу уонна былырыҥҥаттан маннык дойдум туһунан сувенирдары эмиэ оҥоробун. Бу харысхал набор набор гынабын. Бу маны быһаҕы эмиэ оҥорор уус киһи миэхэ оҥорон биэрэр. Киниттэн ыламмын бу быйылгаттан аны бу туоһунан эмиэ убайым үөрэтэн бу туоһунан эмиэ саҕалаатым. Онно манна бу сахалыы оттон, бу колокольчиктаан, сиэллээн бу бэлэххэ сүрдээх үчүгэй сахалыы тыыннаах бэлэх буолан тахсар. Онно бу туоһунан, бу убайым эмиэ туоһунан бу уһанар. Ону бу кини оҥоһуктарын бүгүҥҥү бу көрдөрүүгэ, быыстапкаҕа аҕаллым. Бу оҥоһуктар бары эмиэ сахалыы сиэргэ, туомҥа барыта туохтаах суолталаахтар. Дьарыктаммыккыт төһө өр буолланый? Дьарыктаммытым сылтан отто. Онтон бу туоһунан бу саҥа бэйэм бу кыынтан саҕалаатым. Онтон седан бу туох үрдээх киһини били ньуччалыы эттэххэ увлекательный эбит киһи ону маны бартын оҕорон сипэбит туоһунан. Ини арыйан көрдөрөбүт эти иһигэр дьиҥнээх быһах. Бу дьиҥнээх быһах, бу маны миэхэ эмиэ уус киһи уус киһиттэн мин ылабын. Бу быһыччы, кини үрдээх сытыы. Маны мин маны бэйэм туохпар ити бу уһанарбар эмиэ туттабын. Сытыы харысхал да быһыытынан кини бара. Онно бу си тугун быатын эмиэ бу сиэли эмиэ бу хатан эрэбин. Олус сахалыы туохтаах тыыннаах. Аха, сахалыы. Сахалыы бэлэх. Маны таһынан өссө тугу оҥорон көрдүгүтүй, оннуттан үксэ ханнык хайысханнан үлэлиигитий? Үксэ харысхал уонна сувенирнай. Сувенирдары оҥоробут. Узнала у знакомых, что будет проходить такая интересная ярмарка. Я впервые принимаю участие. Я занимаюсь сувенирами давно, я работала в Сахабулте раньше. И сейчас решила сама начать работать, попытаться работать на себя. Я делаю сувениры из натуральной кожи и меха. Это в основном идет стриженный оленей мех и кожа. Эскизы я придумываю сама. Тоже у меня разнообразная продукция, такие как магниты, подвески. Ну, есть панно, ну, пока сейчас в наличии нет. Также сотрудничаю с разными магазинами, сдаю на реализацию. Ну, в общем, ваше направление, получается, сувениры. Да, сувенирная продукция. В этом мне помогает моя семья, вот мой сын и муж. Муж сейчас пока остался дома, мы всей семьей как бы работаем вместе. Где можно посмотреть ваши работы? У меня пока странички нет, но я в ближайшее время ее хочу создать. А так у меня работы выставлены в Илинанере, в Кудай-Бахсы, в якутских промыслах, в Блеске. В основном во всех магазинах сувенирной продукции национальной все мои изделия есть. Добрый день всем. Сегодня у нас проходит прекрасный финансовый, семейный такой мастер-класс. Мы изготовляем из бумаги оригами. Ребята у нас работают вот второго класса, ребята, и мы с ними должны выполнить такое заготовочки, да, и это уже у нас результаты нашей работы, то есть мы должны получить такой круг, то есть у нас пока мы знаний по финансам ноль, а потом мы с вами, получая знания, становимся такими звездами. Какая трансформация происходит? Давайте посмотримте. Вот посмотримте, мы не знали, и проходя наши все мастер-классы, мы становимся вот такими звездочками. То есть мы хорошо понимаем финансовую сторону нашей семьи. Есть доходы семьи, есть расходы семьи. Эту игрушку, ну, мы сможем как играть, как волчок проиграть, да, как, значит, как ниндзя побросать, кто дальше бросить, да, разнообразные такие у нас выходят. Что нужно для этого нам? Ну, 4 заготовки цветные, да, и 4 заготовки белые. И аккуратно складывая, мы с вами получаем вот такую штучку, звездочку. Вот ребята уже приготовили, дайте-ка сюда, вот ребята, значит, чередуем вот таким образом. Значит, белое, желтое, белое, желтое складываем, у нас получится красивый такой ноль. Пока мы мало знаем о финансах. Так, а когда мы все пройдем мастер-классы, и у нас знания появятся, будем звездами финансовыми. Ага, вот А кто такое. проводит мастер-класс? Ну, мастер-класс проводит наше учебное заведение финансово-экономический колледж имени Ивана Ивановича Фадеева. Эти у нас мероприятия каждый год проходят. И они у нас очень интересно проходят, разные мастер-классы проходят. В данном случае мы с вами делаем из бумаги. Можно еще использовать не только вот второстепенную бумагу можно использовать. То есть наши расходы выходят в доходы. Получается игра, очень красивая игра. Получаем такую звездочку. А на мастер-классах учащиеся только начальных классов? Нет, не только. Значит, мастер-классы у нас разные проходят. Значит, я пока, когда продумывала работу, вот эту работу можно выполнить и маленьким детям, да, и, значит, и взрослым детям. Очень интересно будет. Потом мы еще будем состязаться, у кого будет быстрее крутиться эта звезда. Күндү көрөөччүлэрбит мастер-класс эһиэхэ сырдата уонна көрдөрө турабыт, онтон мин библиотекаҕа фоамирантан гвоздика оҥоро кэллим. Бу гвоздиканы Наталья Николаевна ыытар, то көрдөрөр мастер-класс. Төкөнүнэн, Наталья Николаевна диэммин, колледжка үлэлиибин, преподавательдыыбын. Биһи бүгүн мастер-класска маннык кыайыы күнүгэр аналлаах брошка оҥоробут, фоамирантан, онно бу георгиевская ленточкаттан. Бастаан төгүрүктэр оҥоруохха наада шаблоннары диаметра 6 сантиметрда, алтаҥаар, сэттэ сантиметр, онно сэттэ аҥаар. Онно маннык кырыйабыт. Алталаах үс штука, атыттар барыта иккилии буолаллар. Это бу хибеккибит туга улаатан иһэр буоллаҕа дии. Онтон маннык бу бүктүтэбит, бастаан биир гына, онтон иккистээн, онтон бу курдук арыйабыт. Онно бу хуолларынан кырыйабыт. Бу бастаан маннык үттүүбүт. Зубочистка көмөтүнэн үттүүбүт. Бу фоамиран олус сымнаҕас материал буолар. Туттарга олус судургу, онуттан чэпчэки. Ким баҕар хас баҕар саастаах киһи оҥоруон сөп. Бартын тэһэттиибит. Оны бу бантыктарбытын то буккуйбаккына бу маннык шпаргалка курдук. Риска. То били кумалаатахпытына буккуйуохпутун эбит. Төһө өр бириэмэ оҥоһулларый? Сүүрбэччэ мүнүүтэ. Түргэн киһиттэн уон мүнүүтэнэн да бүтэрэр буолар бэтин. Онтон бу суолунан кырыйабыт уже. Бу түөрт сурааһын хааллардыбыт, туттаммыт. Бу ортотугар биир сантиметр курдук тиийбэппит. Ити үүттээбит хирбитигэр. Хитэри тиийбэккэ, оннук кырыйабыт. Онтон бу ортотунан эмиэ кырыйабыт. Чабаннык. Чаастарынан араартыбыт, оннук бу сэбирдэх курдук буолан тахсар буоллаҕа. Барытын никанабыт. Онтон булаана бу хэбирдэхтерин бартын бирге хомуябыт. Бирге хомуябыт, мантан алара түтен тутабыт, онна бу хэбирдэхтерин төбөлөрүн имитебит. Күүскэ ботах, мени имитен кебебит. Отон оюлан жүннән берер булмак битте. Онтон хеп гвоздика амарынатын ден. Бартын хомуябыт маннык. Бүтәһик улхаттары бу хеттен гардаа, хеттен гардаа хеттелää чүчүт мындык. Харычча мындык. Тардаан лабыт мындык. Бу кәрнәт мындык кайдыбатын гына. Чарас боллаана кайдын. Бартын маннык тенжебит бир-бир. О, бу икки улхамды. Жабы кордук себирдехтерин тенеттебит, онтон Онтон хамай кара тух хабирдах бутын лабыт, онна бири ортотунан кириен лабыт. Ангардан бейбит. Ончону бу бастыкы тух бутун оҕор бутуар чапчике. Онтон бу зубочистканы клей. Да. Кындыбыт. Онтон маннык зубочистка вот тула чук. Клейтен бейбит. Түргенник курар. Начасы Такая хана да. Итибай. Кындыбыт. Муну баата ортокута болар. Инте кырыйбыт аңардаабыт час битте. Телеме каратык клейин. Мындык ары каратык уха үйдүнен. Нахал бага сыбабак кара. Капелька. Ордук калбатын курдук кына ди. Жа бу мастер-класс кете халбак хырыттаны, хеха үйреннени. Биэхэ бүгүн тон улахан дьоннор сырыттылар. Мамалар, учуталлар. Хорого бэбитлеттер бит. Тула манна эн коллегаларгын көрөм. Он коллегалар оны ылчытахпыт. Е? Онтон бандыгындыбыт. Онтон очаратынан адыттары караттан хаалан. Бу зубочистка хинен катардан кебихин кахапты. Бастан зубочистка вот эрхыбыбыт. Онтон бандык катардан небит. Бу кайгастааппыт те. Ныкындыбыт. Эме көп каратык клейдибит. Ныкындыбыт. Аха, чай себеккибит жүхүнэ мохуна тахсанара. Эме Бир-бир бартын маннык клейдән ехебит. Бу мындык фоамиран буллаана хебекке оңорорго 1 миллиметр калыңнах болуктах. Кене арастах болар ди. Бу ары нежный буллаани 1 миллиметр. Отон жигнах тынах хебекке жүхүнүн ордук берер 1 миллиметр халыңнахта. Ага. 1 миллиметрден чарастыр эме баалар. Бу максимум 1 миллиметр ден болор. Чауна битехек себекке бит себирдага хаалла. Тамихана атахпына онтон бу зубочистка отын ылан хайыр бу болу. Тохота тохота утта. Зубочистканор проволоканы немеген. Или рохтор вообще туттубаттар дааны баалах. Онтон бастыкан хорорго зубочистка оттук. Или проволока. Онтон багарар булаха хабирдах тиебит. Ада баарарын. Онда хотовай топ кетердер булах бити хотовай топка. Заклепка дей. Основа для брошки деген. Багарынга. Таңа сатылыр мағаңа, материал сатылыр мағаңа, хобби эйин мағаңаргар. Баллар. Брошкага Блин, барты бар еще бай. Тақада бара. Чаманнык үс себирдехтах болдун. Бу курдук, оннаттан лентабытын алабыт. Онна бу основа бутун. Бу курдук основалар атыланаллар, хобби тон мағаһыннарыттан атылаһыккытын һәм билеген мин ханатахпына корпутыгар делей мандын мағаһыннар. Ээ, лентабытын эмиэ клей көмөтүнэн сыһарабыт. Сөп. Bunna herenen туттуққа наада бу клейбыт итии боллаға ди. Ити herenen. Ну тиһэ қардыта булан клейдаан кебиһэбит. Бу бэлэмнээтим. Бу манна бэтер түһэри кордук. Манна ити да ити бая болону бит тимир. Сылааһын биэрэр буллаҕа ди. Оны тааҕайах чаас курда түһэбит, онуттан ханна баҕар иилиниэххэ сөп. Арый үһээттинэн ортотунан болбакка. Сө, бу курдук олус үчүгэй мастер-класса биһиэхэ Наталья Николаевна көрдөрдө. Аха, болҕомтоҕо тиһин баһыыбаларын. Бүгүҥҥү саха сатаабата суох биэриигэ төрдүс төгүлүн ыытыллар үп-харчы өттүгэр билиилээх буоларга фестиваль чэрчитинэн араас мастер-класстары көрдөрдүбүт уонна кэпсээтибит. Аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри.